Tarekat cara. Meunyoe makna bahasa tarekat kan jalan. Takheun teuk ilôn hana peureulée jalan. Keupeue jalan? Gobnyan ngon keubeue geumaén. Jeuet geujak keudeh rot blang. Geugidu ateueh keubeue, ijak keubeue lam paya. Trok krueng ilangue kan? Ureuëng na keubeue, lagée keubeue pih gobnyan lom. Keupeue tarekat teuma? Karena tarekat jalan. Cuma keutelanjang, haroh. Ruran. Lôn ka rusak lidah, haroh lé. Ketelanjuran pemakaian kata-kata tarekat untuk Samadiyah, untuk tahlil, tarekat Yasin. Kan seumayang punya tarekat. Nyang geutanyoe beuet bak matan takrib tata cara peulaksanaan seumayang, nyan tarekat seumayang, cuma hana ureuëng kheun. Keudeh mandum tarekat, tarekat Samadiyah, tarekat Naqsabandiyah, tarekat tahlil, padahai mandum jih cara. Bagi ureuëng nyang ka tuoh, keupeue tarekat lom? Ka geutuoh seumayang, na payah tamong tarekat seumayang? Hana. Ka geutuoh baca kulhu, roh baca, lheueh baca geuadayah pahala, pih ka geutuoh, keupeue tarekat? Hana payah. Tarekat keu ureuëng nyang gohlom tuoh, karena makna tarekat cara beramal. Lôn kalon bak almarhum Abon di rumoh, bak meja makan Abon, na lom tarekat maté. Nyan nyang hana lôn teumé cok. Nah, ubinoe keureutah lam kaca tipék na. Lôn kalon sigoe rôn, tarekat maté. Alah, peue geupeugah na ho? Karab maté geutanyoe na tarekat, na cara tahadapi maté. Jadi, ureuëng meudoa tanpa tarekat, meunyoe ka geutuoh, geubaca roh hana nak jadi masalah. Cuma kureueng sempurna. Lagée geutanyoe mé moto hana sim nah. Kadang-kadang geutanyoe leubeh carông deungon ureuëng na sim. Ka na sim, na sim sugoe. Hana ites, hana teupeue, tajok péng, ipeugah laju sim, teulok langkée. Oh, diperiksa bak jalan, ka na leupah tajak laju, padahai ban meutamon-tamon moto meulhèe boh, ha, tu'oh koh tanyoe yo. Gob-gob meularat dikeue, keumeunan lawét nyoe. Saboh moto panyang dikeue, na ureuëng likot nyan hana that carông, geusun bacut bak bama. Nyan 10 boh likot, jeuet keu meularat mandum. Payah mita supir nyang beuhe inoe. Tapi bèk beungèh-beungèh watèe pupok. Ha? Biasa, ka leupah beuhe kan, ka meucéréh lé moto, ka lagèe nyan kiban tapeugah teuma. Geutanyoe jak pih peureulèe beucepat. Maka lôn ka lôn peugah-peugah bak ureuëng nyoe kiban cara beujeuet tabôh bloe heli tabôh. Pesawat lagèe ata Irwandi, ya lôn. Meunan-meunan, meunan-meunan. Heli aman kan? Lagèe nyoe, ka teudong heli lôn nan, saat lôn ék woe. Ka ék. Hana lom na ureuëng treun péng dah. Ngon péng droe dah sép. Tu ka teujawab nyan, Samadiyah hana tarekat. Roh baca kulhu, geutu'oh hadiah pahala, bahkan hana doa, niet lam até mantong, beutrok pahala ho-ho nyang galak ka mantong. Cuma kureueng sempurna. Ya, karena meunyoe kana tarekat, kana ijazah daripada gurée, ka leubeh sempurna. Teuntang ratib, la ilaha illallah. Nyang beutôi bacaan lagée nyan, bak la teudong, ilaha teudong, illallah teudong bacut bak ujong. Nyang bék bak la nyan geupakée hamzah. La. Nyan meunyoe ka tajam biasa ka hana roh lé. Nyang keujeuet ratib geutanyoe bék tajam that. Cuma tajam bék sampai teungeut. Tawassut. Bék meulék that, teungeut ureuëng ratib, bék tajam that sampai hana roh. Tajam jeuet, baca Quran jeuet tajam, zikir jeuet tajam, tapi beurôh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, nyang lagée nyan. Ka peukheun meulék, nyang tugaih cungke imum culok igoe saboh teuk, bék sampai igoe limong aju keudeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan ratib siribée sang hana roh lé. Karena ka ratib nyang geuingat angka 1000 nyan, nyan pih siribée sulet, na ureuëng bileuen 200. Mudah-mudahan ka énak deh.